Cake. Kaya buhos agad, inom agad. Abangan sa Radyo DZGB an programang Usapang Konsumer at Negosyo. Programang magtatao nin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga derechos nin mga konsumidor, asin mga giya kun paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Konsumer at Negosyo, matao nin pagmidbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establisimento de negosyo na may marahay na kontribusyon sa komunidad. Usapang Konsumer at Negosyo, madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 nin udto. Ihahatod saindo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Konsumer at Negosyo. Abangan! Sa indang kanya-kanyang harong, sa radyo, siyempre, nadadangog kita ngunyan sa 729 kilohertz. Kasi naka-live man po kita sa DZGB News Online, asin sa DTI Region 5, Regional Office 5 Bicol Facebook page. Ano po? Sige naman po sa mga nagdadangog sa tuya sa auto, sa mga public transportation, maray na aga po sa indo gabos. So, yaon po kita ngunyan para maghatod po sa mga importanteng impormasyon, manunungod po sa mga programa sa Department of Trade and Industry sa pagtabang na mag-asenso, mag-unlad ang satuyang mga negosyante. Sa episode ngunyan na aga, ang samuya pong topic, na-post nila po sa samuyang Facebook page, From Bicol to the World. Alamin kung paano nakakatulong si DTI na umunlad at umasenso ang ating mga negosyo at siyempre ang ating mga negosyante. Ayan. So, ngunyan po, ano na yan? February 21. Aldaw nin Biyernes, third week, third Friday kan bulan ng Pebrero. Kaya yaon kita ngunyan digdi sa programang Usapang Konsumer at Negosyo. So, dai ko na po pagparapahaluyong pa. Hindi naman sa samuyang nakaaging programa. Ngunyan pong taong 2025, igwa kami diit na pakonsuelo sa satuyang mga paradangog. So, igwa kaming ihahapot bago magtapos ang samuyang programa. Ang hapot po, iyo ang manungod sa samuyang tutukaran ng mga hapot ngunyan sa programa. Kaya po, abangan nindo kami. Dai kami magliwat ng istasyon hanggang alas 12 po kita mag-uuribanan. Para po magkakaigwa kita nin tsansa na makakua kan samuyang diit na papremyo sa kantidad po na 300 pesos na iyon po sa makakasimbag ang samuyang kahapotan bago magtapos ang samuyang programa. So, pahaluyon pa. Ano po? Ipamidbid ko na po ang satuyang makakaiba ngunyan na aga, digdi sa programang Konsumo at Negosyo, na makikipag-olay-olay sa tuya tungkol sa mga tabang na tinatao kan DTI, ano sa mga industriya na available digdi sa satuyang region, na kung sain, iyo po ini ang tinatawan si focus, no, kan mga asistensya kan Department of Trade and Industry. So, para sa satuyang mga paradangog, ipamidbid ko na po ang satuyang mga bisita sa mga kakaiba ngunyan. Ano po, yaon, kaiba ta si Joel Bobadilla, ang samuyang section head kan Trade Promotion Section, digdi po sa Business Development Division kan DTI Regional Office 5. Maray na aga, Jolo. Maray na aga man po, Ma'am Bem, and maray na aga sa gabos mga nakaantabay digdi sa satuyang programa. Okay, salamat, Jolo, sa pagpaunra kan samuyang imbitasyon para makapaghatid kita iba't ibang task o benepisyo na tinatao pa sa satuyang mga kanegosyo para sinda mag-asenso asin mag-unlad, magbakula. Ayan. Okay, so, yaon man nakakaiba ta si Nen pang DTI Albay Provincial Office. Hali man siya sa Business Development Division sa DTI Albay Provincial Office. And at the same time, siya man po ang Information Officer Designate sa DTI Albay Provincial Office. Maray na aga, si Nen, satuya pong bation ang satuyang mga paraantabay. President? Ay, baka naka-mute si Sir Sinon. Sir Sinon, yaon ka po? Yes po, okay na? Okay. Pwedeng bation pa na, Sir Sinon, ang Yes. Sorry po, naka-mute pala ako. Anyway po, masabaw na aga po saindo gabos. Imbis na po live kami sa, yaon dyan sa istasyon, dahil ngani mauran dyan sa luwas, so, Zoom link po kita ngunyan. At hopefully po, dakul po ang nagdadangog at naghihiling po satuyang programa. Okay. Salamat po, Sir Sinon. So, ang satuyang tema ngunyan, itong, sabi pa ngani sa satuyang teaser, "From Bicol to the World." So, maaaraman ta ngunyan kung ano-ano itong mga iba-ibang industriya na available digdi sa satuyang region. Asin, ano itong mga iba-ibang produkto, no, na ready na para sa world market, no? So, iyan po ang satuyang pag-uulay-ulayan po para magkaigwa ki ideya ang satuyang mga paradangog kung ano-ano yung mga produkto na mamanufacture, pinagpo-process digdi sa Bicol region, ready na duman sa world market, no? So, satuyang siguro tawan ki ideya ang satuyang mga paradangog, Sir Jolo and Sir Sinon, ano ining mga industriya na available sa Bicol region? So, siguro, Sir Jolo, tawan ta lang si diit na background ang satuyang mga paradangog. Please go ahead, Sir Jolo. Ayan. So, di po sa Bicol region, igwa po kitang piga-asistiran na pitong industriya. Namely, ang mga main na industriya po kang Bicol region is the wearables and home style and processed food. So, yaon po dyan sa wearables and home style, yaon po dyan ang abaka, yaon po dyan ang mga karagumoy, buri, nito, asin iba pang mga handicraft products. So, yaon din po dyan kasabay ang mga fashion accessories, and also kasabay din po dyan ang satuyang mga manufacturers. When pigsasabi ko po digdi is ini-emphasize mi po na manufacturers po ang piga-mean ko pag tigsabi priority industries kan Bicol region. Ini po so mga talagang locally produced and locally sourced products na tigpo-produce kan satuyang rehiyon. So, duwa pa lang po yan, ano? Igwa po kitang wearables and home style, and igwa din po kitang processed food. Ngunyan sa processed food naman, yaon po dyan ang satuyang flagship product na Pili Nuts. So, everywhere in Bicol region, maiiling ta po yan. Yes, ma'am. Go ahead po, Ma'am Ben. So, Sir Jolo, pag sinabi mong wearables and home style, ano ang mga produkto na yaon dyan sa industriya iyan? Kasi broad na yun, no? Wearables and, so, ano-ano ang mga produkto ang included dyan sa industriya iyan? Yes, sa wearables and home style man po, from the word na wearables, so yaon po dyan ang satuyang mga fashion accessories, specifically ang flagship product kang satuyang rehiyon is ang abaca bags. So, kita po ang leading top sellers for fashion accessories internationally and locally. Yaon, iyo po ang primera klase na pigaapod pag-abot sa fashion bags, ang made of abaca. And also, igwa din po kitang mga gift items and gift bags na pwede tang i-market. Igwa din pong, for example, sa home style naman po, yaon din po dyan ang mga furnitures, yaon po dyan ang fixtures and also decorative items na pwede nyo pong, pwedeng i-decorate sa satuyang mga harong, opisina, asin sa satuyang mga workplaces. So, ayan po ang komposisyon kang wearables and home style. And also pala, ano, ining, before I forget, ano, we're speaking about abaca, ano, so, ngunyan po, thriving ang satuyang mga abaca-made barong and Filipinianas. So, saro po yan sa mga fast-moving or very sought for na produkto digdi po sa Bicol region. Yan po ang komposisyon kang wearables and home style. Oh, okay. So, ano iyan, kadakol iyan, no? Kadakol na mga produkto na yaon dyan sa industriyang iyan. So, base sa mga nasambit mo, talagang ang Bicol region midbid sa mga arog kaitong produkto. And siguro, kadaklan sa mga produktong na yaon talaga available sa satuyang region. Ano po? Kaya mayaman kita sa arog kaito. Saro lang ito, ano, wearables and home styles. Pero gani nabanggit mo na din, Sir Jolo, so ikaduwa, itong processed foods, ano po? So, pag sinabing processed foods, Sir Jolo, aram na iyan kang mga, siguro aram na din kang mga paradangog ta kung ano-ano ining mga processed foods na available digdi sa satuyang region. Please go ahead, Sir Jolo. Yaon dyan, so, mga Yaon po dyan ang mga pili nuts ta na paborituhon kang gabos na mga turista na bibakal para po ipasalubong sa saindang mga loved ones, pabalik sa saindang mga kanya-kanyang mga destination. So, saro iyan sa pinaka-major ta, ang pili nut products. Igwa din po kitang, kita po baga ang Bicol region, eh, very sikat satuya ang Bicol Express, ang ining laing. So, ngunyan po, igwa na po kitang bottled Bicol Express and laing na if familiar po kamo sa mga airports na madudumanan po nindo, bako lang po sa Bicol International Airport, but also in other airports. For example, i-ano ko si Cebu, igwa po duman na mga naka-display sa mga shelves kang mga OTOP stores na Bicol products. And also sa mga pasalubong shops and also sa mga major malls. So, saro po, ini po ang mga produkto ng mga major sa satuyang region. Okay, so yun, wearables and home styles or satuya, ang apod ta digdi W&H. Yes, Processed W&H. Food. Ano pa, Sir Jolo? Sabi mo, igwa kitang pito adi. Yes. So, aside po duman sa duwang major industry cluster na satuyang piga-assist, ano, igwa din po kitang lima pa. So, igwa po kita dyan na bamboo, nyaon po dyan ang cacao, nyaon po dyan ang coffee, at nyaon din dyan po ang coconut, and lastly, ang creatives and digital economies. So, yan po ang seven major industries kang Bicol region. So, siguro sa mga nagdadarangog satuya, ano po, na may balak sinda mag-put up ki negosyo or igwa sindang mga skills sa pagluto, halimbawa, kung gusto nindang food processing ang laogon ninda. O so may mga iba-ibang skills or talents manunungod sa pag-fabricate ki iba-ibang mga produkto na gibo sa mga raw materials na hali duman sa mga nabanggit ni Sir Jolo. Yaon duman su bamboo, ano, Sir Jolo, na siyempre, aram ta man na parang abundant man kita sa raw materials, no? Yaon dyan. So, ano pa ngani ito, Sir Jolo? So, Igwa po kitang cacao. Cacao, o, para sa food and beverages. Coconut. Coconut, oo, na ginigibo din ng mga iba-ibang klaseng disenyo ki mga home accessories, no? Ano, mga accessories sa lawas ta, so mga, maski baga ngani, sabi baga, ano, Sir Jolo, itong iba-ibang parte kang coconut, napapakinabangan ta. So, coconut shells, siring man kang pili nut shells, ano, ginigibo man ang mga accessories. So, itong mga nabanggit ni Sir Jolo, iyo ito sa mga industriya na kung sain mayaman si Bicol Region, no? So, wearables and home styles. Ang kadaklan dyan, Sir Jolo, na pigagamit, abaka, ano po? Yes po, abaka, karagkumoy, and maski magduman po kamo sa, maski sain po nindo ini mahiling eh, actually. Usually, tigagamit ini, as specifically, ini mga abaka slippers, yan. Nagagamit na pa po yan. Ining mga handicraft products na mga pang-gift wrap ta or kaya pang-bouquet of flowers. So, very abundant po kita sa tuya, dyan, digdi sa Bicol region. Actually, baka magsarabi so mga paradangog ta na ini bagang abaka slippers, ano, traditional baga ini kang, traditional ini, pero ngunyan, mahihiling ninda na igwang mga innovations, ade, Sir Jolo, na Yes po. piga-introduce ang satuyang mga MSME clients para, syempre, mag-level up man ining mga produktong ini. Dati, nahiling ta sa mga abaka slippers, itong pigagamit baga sa mga folk dance, so, di ba? Ngunyan, mahiling ta na talagang ano nga po, kaya nagle-level up Iyo po. naman ang satuyang mga produkto. Para ngani sa pagpreparar sa inda sa world market. Okay. So, iyan po, ano, processed food, na aram ta man baga, ano, Sir Jolo, pirang beses na kitang nakaabot sa iba-ibang parte kang mundo, no? Iba-ibang parte kang mundo para i-exhibit ang satuyang mga food products, siring man kan satuyang mga W&H na mga produkto. So, sa food products, ano, pirang beses na kita, Sir Jolo, nag-exhibit sa Europe, sain pa, Sir Jolo? Europe, may kitang Europe, US, US, oo. Nag-display na din po kita sometime in Hong Kong. So, yan po ang mga major Sa Japan, ano, so tigduman ta, W&H, ano, Sir Jolo? Yes po. In Japan, so recent. More on fashion and home styles po ang satuyang Okay, oo. So, uliton ta, Sir Jolo, so pito bagang industriya na available digdi sa satuyang region. W&H, processed food, cacao, bamboo, ano pa ito, Sir Jolo? Para sa kaaraman. Meron kitang, bamboo, coconut, and creatives po. Creatives and digital economy. Okay, creatives and digital economy. So, dahil digdi sa mga industriyang ini, ang Bicol region, dai man po mapawalat, no? Sa ibang parte kang region sa Pilipinas, pag-abot digdi sa mga industriyang ini. So, siguro, Sir Jolo, baka maghapot ang satuyang mga paradangog o satuyang mga paraantabay digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Halimbawa, ako ngaya, bago akong negosyante or gusto ko man mag-intra or maghagad ki asistensya sa DTI, paano ba ang mga proseso? Halimbawa, baguhan baga, di ba? Baguhan. So, nagpupuon-puon pa sana siya. Ano ba ang, ano, Sir Jolo, ang proseso para makapag-avail man kang mga asistensya na tinatao kan DTI? Yes. So, if yaon po kamo, kabilang po kamo sa seven priority industries ng DTI, ano, inot na inot po na assistance na pwedeng gibohon kang DTI is magduman po kamo sa indong pinakaharaning provincial office para po kamo po ay ma-profile. So, Or, Sir Jolo, igwa pang mas harani sa sainda, dai na sinda maduman sa provincial office. Even sa mga negosyo centers, halos gabos na munisipyo, igwa na po kitang Negosyo Center. So, your nearest Negosyo Center and your nearest provincial office para po ma-profile po ang sa imong company. So, yaon po dyan ang pino-profile po ni DTI kung ano po ang imong raw material, ano po ang sa imong produkto, ang sa imong production capacity, and also kung igwa na po kamong mga trainings na na-attendan. So if wara pa po, dyan po kami ma-identify ki training na tailored fit para sa imong mga objectives. Kung ang objectives mo po is for now is para makilala ang sa imong produkto, we have, igwa kitang mga step-by-step marketing initiatives po para sa imo. So profiling muna, and then after the profiling, identifying kung anong mga kulang pa na developments para sa imong business. Ayan, okay. So, sa ngunyan, siguro pwede tang masabi, ano, mai-share sa satuyang mga paradangog na bako man dipisil na ang paglaog sa sarong negosyo, ta, syempre, yaon na dyan talaga, pinaparani na sa lambang saro ang mga serbisyo kang gobyerno. Bako sana serbisyo kang DTI, gabos na serbisyo kang gobyerno, syempre, bako man po dipisil na magrani sa mga opisinang ini. Lalong-lalo na sa DTI na kung sain dinadara na talaga sa mga munisipyo ang serbisyo kang Department of Trade and Industry. So, siguro, ano, Sir Jolo, dai naman talagang rason pa para madipisilan ang satuyang mga kanegosyo or itong gusto maglaog sa negosyo. So, may mga passion baga. So, may mga hobbies, interests. So, pwede ninda itong pagkakitaan. So, yaon si DTI para mag-assist sa sainda gabos. Ano po? Okay. So, Sir Jolo, bago kita magduman sa mga kung ano itong mga iba-ibang marketing platforms na satuyang linalaogan or satuyang pinagpapartisiparan para sa satuyang mga tinatabangan na MSMEs. Siguro, aputon ko na, Sir Jolo, si Sir Sinen bilang sa iya ining expertise, ano po. Kasi, di ba, kadaklan ngunyan ng mga MSME, Sir Jolo, if you will agree with me, siguro, minsan, igwa sindang kapasidad mag-export kang saindang mga produkto. Ready ang saindang mga produkto sa world market. Pero minsan, parang ang sinasabi baga ninda na kontentado na sinda sa domestic market. Kasi parang may mga challenges or may mga pinagsasabi sinda mga difficulties kung paano sinda makapag-export kang saindang mga produkto. So, siguro yaon digdi si Sir Sinen para mag-explain sa satuyang mga paradangog, sa mga, lalong-lalo na sa mga MSMEs na dati ta nang pig-assist na may kapasidad mag-export, no? I-assure ni Sir Sinen sa sainda gabos na arog kaini ang mga proseso, bako man masyado mahirap or bako man masyado dipisil. So, Sir Sinen, please, siguro give us an idea kung paano makapaglaog sa export market ang produkto kan satuyang mga assisted MSMEs digdi sa Bicol. Please go ahead. Okay, sige. Thank you po, Ma'am Bem. Primero po, ano ni, thank you po, Sir Jolo, sa pagtao mo kang mga produkto ta. At least, tapos na kita naman, ano. Opo. Kasi kadakol talagang kitang mga produkto na haling Bicol na really exportable. Pero bago ta siguro pag-urunan itong bagong pag-export, siguro ito, tawan ta ki konteksto na ini. Na for the last 20 years, dakula na pong pagbabago ang nangyari in terms of the world economy. Kumbaga, the world has become a one big marketplace. Ibig sabihin po, ang satuyang produkto po o ang satuyang serbisyo, eh, pwede na po makaabot sa ibang bansa. Siring man ng mga produkto or serbisyo kang ibang bansa, makalaog digdi sa tuya. Kaya dapat po ang satuyang mga produkto at mga serbisyong pigtatarao, pigigiribo, eh, dapat, eh, kumbaga, standardized na po. Kumbaga, international standard na. Okay. Kasi po, because of technology and globalization, nagkakaigwa na po kita ki interconnectedness, interdependence, and unified market. So, dapat po ang satuyang mindset sa paggibo kan satuyang produkto, bako lang pang lokal. Okay? Bagamat po, ang ano, ang sabi ko ngani diyan sa, ang strategy kan mga MSMEs, sabi ko sa inda, think global, okay? Think local, act local. Ibig sabihin po, umpisahan po nindo sa local market, but pero po ang sa indo pong direction, ang sa indo pong vision, pasiring po sa global market. Kasi po, dakulaon po ang exports sa satuyang ekonomiya. Base po sa latest research ko, ang exports po satuya, Philippine exports accounts for 25% kan satuyang GDP. And ang aram naman po nato na ang exports, dakula pong tabang yun sa ekonomiya. Nagtatao po ki poverty alleviation and economic development. Siring man, so foreign exchange na naglalaog satuya, na pambayad na iyan po, importante po ang satuyang foreign exchange, na kasi po, pambayad po yan sa satuyang mga imports. At the same time, duman po sa pambayad sa external debt na so utang ta po. So, aram naman siguro ng padagos nindo na ang satuyang utang, in dollar terms po ini. So, dapat po, dakula po ang satuyang mga, ang, kumbaga, foreign exchange reserves para po mabayaran ta ining mga pagkakautang na ini. So, yes po. Sige po. Sige, ma'am. So, yes, Sir Sinen, tama po ito, ano, magayon na tinawan mo ki konteksto, no? Itong lalong-lalo na satuyang mga paradangog na, so, dati ta nang mga kliyente, no? So, magayon ito, Sir Sinen, na natawan mo sinda ki konteksto. Pero, Sir Sinen, siguro ang pinaka, ano dyan is, paano ta maengganyo ang satuyang mga MSME clients na talagang maglaog sinda sa export market? Kasi, di ba, kadaklan na nadadangog ko na, "Okay na kami digdi, okay na kami, kontentado na kami digdi sa domestic market, nata pa kami ma-export." So, given the context na tinao mo kasubago, ano pa ang pwede tang maitaong parang pang-engganyo sa satuyang mga assisted MSMEs tabi, Sir Sinen? Please go ahead. Magayon, ma'am, so apot mo, ma'am, ano? Kasi, di man po necessarily kamo na kamo mag-e-export. Dakulon po kayang klaseng exporter. Opo, opo. Igwa pong trader, igwang wholesaler, igwang manufacturer, exporter. Yes. Kadakul pong bagay yan. So, kung kamo po, ang satuyang MSME, kontentado na po na maging supplier lang. Dai man po problema kita kasi dakulon po kitang pwedeng i-match, business match sa inda na mga exporter na. Kasi po, ang tama po kamo, ang export po, ibang klaseng, kumbaga sa ano, liga iyan, kumbaga sa basketball. Opo. Ibang business ang paglalaogan ninda iyan. So, talagang grabe ang sa indang gigibohon na pag-research, okay, preparasyon, okay. So, dapat, kung sinda po abo na po itong laogan ninda, nasasabotan po yan kan DTI. Okay. At may rigwa po kitang asistensyang pwedeng itao dyan, na pwede tang isarungan digdi sa DTI, yung business matching. So, sa mga exporter po, na Filipino exporter, na naghahanap ki mga suppliers, digdi, pwede po sindang i-match. Actually po, Ma'am Bem, sa maabot na, Yes po. maabot na July or May yata, July, igwa po kaming project dito sa DTI Albay na business matching, marketing counter, na kumbaga, iimbitaran mi so mga exporter na haling Manila, exporter ki Double NH, pigsabi ni Sir Jolo, at saka exporter kan mga coconut. Okay? Saro po sa dakulaon pong exports ta ang coconut. We are the number one exporters in the world of coconut. Okay? Okay. Kaya kung kamo po naghahanap ki negosyo, ki anong produkto, maski anong produkto kang coconut, exported po yan, dakulaon po ang demand kan sa world market. So, this coming July po, igwa po kaming marketing counter na sa mga buyer po, exporter sa Manila, dadarahon mi po digdi, At kami man po digdi sa Albay, imbitaran mi man sa mga local suppliers. Okay. Na sabi mo ngani, kontentado na sa local market, pero exportable sa produkto, ima-match po ni sinda. Because at the end of the day, o ano ini, kumbaga, win-win. Parehas. Yun, di ba po? So, sa arog kaining paagi, Sir Sinen, pwede na sinda maging exporter, but bakong direct, ano po? Yes po, indirect exporter. Yes, oo. Tama. So, sa ngunyan po, Sir Sinen, in the case of Albay, sa Albay, no? Pira na ang satuyang exporters po? Base sa sakuyang datos, ma'am, yaon kita digdi nga may active na 32 exporter. Sa Albay lang yan, ano? Sa Albay. Albay lang po yan. Oo. Albay, yeah. Base man sa report na satuyang pig-present, no, during the calendar year 2024, igwa na kitang 74 na total sa buong region. So, sa Albay, you have, pira ito? 30? Two. 32, okay. Yes. So, maybe siguro being the one of the biggest provinces, no, among the six provinces in the Bicol region, siguro yaon sa Albay so bulk, no? Yes po. So bulk kang itong number na 74 for the whole region. So si Albay, igwa ng 34. So sa mga numerong ini, or siguro pa sa mga kapadagos na pagtao ki asistensya kang satuyang departamento, siguro sa mga maabot na taon or sa mga masunod na taon, dapat magdagdag ini, ano, Sir Sinen. Inaasahan ta. Inaasahan mi magdagdag. Actually po, sana magdagdag. Pero ang pighihiling ko po digdi, Ma'am Bem, itong services exports. Opo. Dakulaon po ang, ano po, kani, dakulaon po ang contribution kani sa satuyang ekonomiya. Base po sa datos na nahihiling ko, almost 33 percent kan satuyang exports, yaon po sa services. Nagdadakula po ang, ano, kani, ang share. Ini pong services na pigsasabi ta, yun po yung sa mga, ano baga po, services, ibig sabihin, intangible product siya. Opo. Ini po, so, Internet of Things. Kumbaga, sa papaagi kan mga internet, ining mga TikTokers, ining mga vloggers, ining mga content creators, nagpaparadakol po ini. Kaya nga po, so, nabanggit baga ni Sir Jolo kasubago, so, sa creative sector. And digital economy. And digital economy. Saro po yan sa dakulaon pong may contribution kaiyan. Kaya panigundahan ko naman so panawagan ni Sir Jolo na kung kapo, yaon po kamo digdi sa industriyang ini, padagos po ang effort kan DTI na i-profile kamo gabos. Payaon po dyan ang, dakulaon po ang budget kan DTI. Dakulaon man ang, oo, dakulaon ang budget, dakulaon man ang, anong apod kaini, puturo or Puturo, yes. Oo, oo. Oo. So, pag parang, aha. Ang intervention kan DTI, yaon po nakatutok dyan. Kaya lang, dai pa man, dai man kamo pwedeng asisteran kung dai man po kamo Nasa formal, oo. Oo, nasa formal, kumbaga, economy. Kasi ini pong mga pig-ano tang digital economy or, ano ini, Creatives. Creatives, mga ano ini, mga, kumbaga, individual, ano ini, persons, and then they work on their own. Kumbaga, yaon lang sinda sa sadiring harong ninda. Emerging po ini. Kaya dakulaon po ining bagay na dapat tutukan kan DTI. Yaon po dyan artificial intelligence, yaon po dyan si blockchain, yaon dyan si Internet of Things, sa kadakul-dakul. Sa dakulon po kita digding mga, ano, mga players dyan na dai po, dahil po sinda nakikita na, siyempre, Habo na ninda. Habo na ninda ki-istorbo pa siguro ki DTI intervention. Oo. Pero dakulaon po kani ang, ano, ang contribution sa ekonomiya ta na halos ngani sa research ko din, nasa 7 percent po kan GDP ta nasa services economy. Ang sa mga na-mention mong itong industriyang ito, Sir Sinen, ang kadaklan ng mga players ta duman, so mga millennials, Mga millennials po. Oo, kasi Mga yaon, kaedad ta po, mga kaedad ta. Ako lang gayod ang tunay na millennial digdi. Millennial ka na gayod, Sir Sinen. Ade. Oh, millennials ba? Millennials, millennials. Ako, pig-ako ko Gen X. May buhok pa ako. Ah, si Sir Jul. May na buhok. Ay, buhok. Ano na yan? Oh, baby yan. Boomers yan. Baby boomers. Si Sir Jul. Anyway. Anyway, so, yun, ano, kung iisipon ta talaga kung ang lambang sa satuya maggibo kang role ninda bilang sarong syudadano, sarong Albayano, sarong Bicolano, na ang obheto so makapag kontribuir sa satuyang ekonomiya, yaon na ang gabos na resources available, no? Opo. O, ang kaipuhan na sana kang lambang saro, ito bagang determinasyon, o, di ba? So, Correct. higos, o, so, di naman siguro dapat basulon pa ang gobyerno. Ano po? So, Opo. yaon, oo. Yaon po kita, actually, naghahalat kita digdi sa DTI na magrani sinda sa tuya kasi yaon po ang gabos, sensitive po ang DTI ang opisina ta sa mga technologies na ini. At, Bako na nga ni, Sir Senen, kita naghahalat eh. Kita na baga mismo nagrarani. Oo, nagrarani. Nagrarani, Kita na nagrarani, oo. Tama Kaya, po yun. Oo. So, siguro sa paagi kaining satuyang programa na kaipuhan talaga ipabalangibog ta man sa satuyang publiko na bako man dipisil ranihan si DTI. Kung igwa sindang mga kahapotan sa pagnenegosyo o kung ano man ang gusto nindang laogan na negosyo, yaon si DTI, ano po, para mag tao ki asistensya o kung ano man na tabang na pwedeng ikatao sa lambang nangangaipo ki tabang. Pero by the way, nalingawan ko, pwede palan sinda maghapot, kung igwa sindang ihapot, manungod sa satuyang tema, pwede sinda maghapot sa 0999 883 1471. Pwede po kamo mag-text. Asin pwede man po kamo siguro mag type sa comment section, no? Kung nakatutok kamo po live sa Facebook page kang DZGB, no? Pwede kamo mag-type kang saindong kahapotan or kung igwa kamong issue and concern manunungod sa tema na pinag-orolayan ta ngunyan. Pero pwede man mag-text, uliton ko sa text line, 0999-883-1471. Ayan. Okay. So, magayon, ano, magayon itong mga satuyang naihiras na mga impormasyon sa satuyang mga paradangog. Ano po? Balikan ko naman si Sir Jolo, Sir Sinen. Siguro, Yes po. haputon pa din si Sir Jolo kung anong mga iba-ibang marketing platforms ang available para sa satuyang mga MSME clients, assisted clients, na maidara or mamidbidan ang satuyang mga produkto, mga Bicol products, duman sa mas dakulang merkado, sa worldwide market, no? Sir Jolo, please go ahead. Igwa ba kitang mga specific na mga platforms or itong mga naka-schedule for the year na pinapartisiparan ta nganing maidara ta ang mga produkto kang satuyang mga MSMEs duman sa world market? Please go ahead. Ayan, thank you po, Ma'am Bem. Ano, so, inot-inot ang pinakapasil po, ano, pinakamadali, as in, pinaka-accessible sa satuyang mga negosyante para mai-market ang saindang mga produkto is through online. So, dakulon kitang pwedeng gamiton na platform for online. Sa ngunyan gani po is TikTok and si IG or si pwede na siyang gamiton as a platform for selling. So, saro sa pinakapasil. And igwa din po kitang tigigibo din na one of the flagship activities kang DTI is via trade fair. Okay, yes. Physical, no? Physical. Physical, yes. Yes, opo. So, igwa po kitang mga schedule kaya, no? Schedule of activities ka mga trade fair. Igwa po kitang mga international and local trade fair. So, as we speak ngani po ngunyan, ang nagbabiyahe po ngunyan, ang anom na exporters from Bicol region, five exporters from Albay and one from Camarines Sur going to Taiwan to participate po digdi sa Sunshine Island Vibe Fest, Chill Philippines, Chill Kaohsiung. Sa Taiwan po ini, sa Kaohsiung Central Park, Taiwan. So, yan, nagbabiyahe po sinda paduman. And this is actually in partnership with Manila Economic Councils or si MECO. Also with the Philippine Trade and Investment Center of Taiwan. So, paduman po sinda ngunyan, industriya pong pigre-represent ninda is wearables and home style. So, yun ngani, so nabanggit ko kasubago, they will be bringing fashion accessories, specifically mga fashion bags and other abaca products. So, abaca ang tigpo-promote ta ngunyan duman. So, other, yes. So, ngunyan na taon, Sir Jolo, this is the first exhibit na papartisiparan kang satuyang mga MSMEs. Tama po? Yes po, ini po ang inot na outbound selling mission na satuyang mga MSMEs. And bukod po dyan, igwa din po kitang mga national, regional, and provincial na mga trade fairs. So, yan. Yan, okay. So, bago ka magpadagos, Sir Jolo, siguro i-shout out ta, ano, anom na mga MSMEs ang ma-participate, tama, duman sa Sunshine, ano ba yun? Island Vibe? Island Vibe Fest. Yes. Island Vibe Fest sa Kaohsiung, Taiwan. Yes. Oo. Anom. Ang kadaklan gari dyan, hali sa Albay. Tama, Sir Sinem? Yes po, ma'am. Actually, ma'am, taman, ay, yun po, ma'am, sabi ko na pag-abot po sa exports, medyo dakula po talagang investments. Kaya po, ini pong, dagdagan ko lang po sa impormasyon, ini pong mga nag-iintra duman na mga anom, ini po ang mga exporter na, mga existing exporter at mga institutional exporter na nga, kumbaga. Kumbaga, mas haloy pa sinda sa satuya kaysa kita naglaog sa DTI. Kumbaga, arog kayan. So, talagang dapat kasi ang international trade fair kaya po, ma'am, yan talaga ang, there's no substitute for that. If you're looking for a foreign buyer, there's only one way for you to look for a foreign buyer, but through trade fair participation in the international market. Opo, oo. So, yes, At ang pag-intra po dyan, bako lang po one time. There is an investment. Usually po, it takes three times or even four times if, kung ikaw, kung gusto mo talaga makakuha, Maka-capture. Capture ki buyer. Kasi po, ang mga foreign buyer po ta, bago yan po magbakal po sa indo, pig-a-assess man po kamo kakan, pigpo-profile. Yes. Opo. Pag nahiling kang one time nag-attend ka, depend, ano, nahiling ka lang. Pero next year, pag nahiling kang giraray, mahapot na yan. On the third year, yaon ka pa, then masisiguro sinda na ika talaga, eh, kumbaga, reliable and credible na supplier. At then sinda mapoon ki magbakal. Kaya dapat talaga ma-invest ka man talaga. Ayan. Iyo, kaipuhan man talaga. Maski sa anong bagay, Sir Sinen, ano? Yes po. Maski ngani sa, ano ang apod kaani? Sa pag-ibig, sa ma-invest ka man baga ki emotion. Ma-invest ka, siyempre, Maski sa anong bagay. Paano, kaya February ba baga ngunyan? Kaya Feb-ibig pa. Kaya dai po, kaya po ang ibang, kung maluya po ang sa imong buot, ang mga micro na nag-intra ngani ngaya, tapos dai man talos nakakuha ang buyer. Siyempre, madi-disappoint. Arog talaga kaya ng negosyo. Iyo. Mas dakul ang disappointment kaysa sa successful. Oh. Correct. Oo. Arog sa Di ka man pag-ibig ba? magiging successful kung di ka mag-agi duman sa mga Sa failures na yan. disappointment, sa failures. Oo, oo. Correct po yan. Pero ma'am, yung maging successful man, talaga man na very rewarding, ano? Very rewarding. Yes, oo. Correct. So, idagdag ko lang din sa sinabi ni Sir Sinen about duman sa produkto kang pag-e-export, ano. So, tama si Sir Sinen, the only way para mamidbidan ang sa imong produkto is through participation to international trade fairs, ano. Kasi iba po talaga ang takbo kang isip kang mga buyers, especially kapag ka foreigner or bako sa country ninda ang produkto na nagugustuhan ninda. Kaipuhan ninda ining makaputan, Makaputan. matanaan, Maparong. Maparong. So, gabos na klaseng feel na physical feel. Kasi iba man ang kapag online, di ba? Maski man po kita, may experience na pag nagbabakal kita online, maabot, "Ay, bako pala ni so itsurang ano." So, yan, we are talking about international market now. So, kapag ka international market, dapat gabos na requirements kang buyer, mami-meet mo. It's, and gabos na, saro sa pinaka-importante is for your product to be physically present sa international market and talagang makaputan, matanaan, maparong, and ano pa man kang buyer. Tama. Iyo, tama, tama ito. Tama ito ang mga sinabi ni Sir Jolo and Sir Senen. Ano, kaya dakulaon na bagay ang maidara ka duman sa international market. Iyan po, through the help of DTI, syempre. Kasi dipisil man magduman ka by your own or by, di ba? Na ika mismo mag-introduce ka kan sadiri mo duman. Dipisil man iyan. And siguro, dai man iyan nangyari pa, no? Na ika mismo, halimbawa, sarong MSME na maduman, ma-introduce kan sadiri. Siguro, dai pa man iyan nangyari. So, dakulaon na bagay na yaon naka-guide or nakaalalay si DTI, lalong-lalo na sa pagdara sainda duman sa international market. So, Sir Jolo, itong fair ngunyan sa Taiwan, no? Anom na mga players na into WNH ang yaon duman. Ano po? Pirang aldaw ito, Sir Jolo? Actually, ano lang siya, 2-day selling trade fair. After that, igwa din pong mga tig-aapod na business mission. So, market sensing. Okay. Kung sain po ining satuyang mga exporters will be, maduman po sinda sa mga markets na igwang kapareho or at least similar sa satuyang mga produkto to assess sa market kung ang mga produkto ba kang Bicol region will be saleable sa Taiwan or we can be a supplier sa sarong establishmento na yaon sa Taiwan. So, yan po ang satuya, saro sa mga goal kang pagpa-participate sa International Trade Fair. Okay. Oo, sige. Tama po. Ano po? Pero bago kita magpadagos, Sir Jolo, igwa digding nag-comment sa live, no? Sa live feed, may nag-comment digdi. Sabi, or nag-comment na naghapot. Actually, may mga nag-greet. Si Susie, comment, si Ruth, nag-watch. Ruth Valladolid. Tapos may naghapot digdi, "Good AM po. Ask ko lang po kung anong in-demand na business po dito at sa international po." Siisay ang masimbag po saindo? Please go ahead. Sige, go ahead, Sir Senen. Okay. Actually, nabanggit na ni Sir Senen. Oo, oo, kanina. Anyway. Reiterate. Reiterate ko na rin lang. Siguro, di man sa international market, dagdagan ko lang. Kasi manungod nga di duman sa mga handicrafts. Pero po sa mga talagang, kumbaga, sought after na produkto, ini pong mga sustainability. Okay? Ini pong mga sustainable use of natural resources ta. Kaya nga po, ang abaka, di ba? Sabi ni Sir Jolo, na anything made of abaka, karakumoy, or nito, or whatever, talaga po siyang in demand po. Kasi nga po, ini pong alangkawan po ang awareness po kang satuyang mga affluent market, ini pong mga developed countries, mga European buyers, na on sustainability. Okay? Kasi nga po ini, dahil nga po siguro digdi sa climate change, climate crisis na. So, dakula, kaya dakula po ang demand kaini. And kaya saro po yan. At saka saro pa po dyan, ang mga produkto sa mga pagkaon, ini pong mga organic food. Okay? Organic. Kasi health conscious naman yan ang kadaklan sato. And banggitin ko na rin lang, so halal market, na dakulaon man po yan. Aram ta man po sa padagos, igwa po kita dyan ki sadiring, kumbaga, batas na ginibo. Yes, oo. Halal Development Plan. Na dakulaon po ang merkado kaini. Bako lang po kaya ang halal for Muslim market, but also for non-Muslim who are parang ano ni, health conscious and looking for, ano nga, mga pagkaon na ano eh, masustansya and sa hiling ninda malinig. Kaya halal pong market. So, ini pong mga produkto ini, dakulaon po ang ano kaini, ang merkado sa international market. Okay. Salamat, Sir Sinen. Sana nasimbag ta po so kahapotan kaitong nag-comment sa digdi sa live feed. Ano po? Okay. So, padagos na kita, Sir Jolo. Madali na ang oras ta, no? 11:52, Sir Jolo. So, satuya pang mga naka-schedule na iba-iba pang marketing events ngunyan na taon, Sir Jolo, please go ahead. International, no? We are talking about international. Okay, so, international. On, igwa ko digding lista, no? On May 22 to 24, igwa po kitang tigaapod na IFEX, International Food Expo. Okay. So, Sa Manila lang ini, di ba? Sa Manila lang po ini. Opo. Sa World Trade Center lang po ini. Bako ini arog kang mga usual trade fairs ta po na ang main objective is to sell. This is only for expo. This is Exhibit only. Exhibit lang. Oo, yes. Ano po siya? Kumbaga, this is more on negotiation kang satuyang mga produkto para Pero pwede man magpabakal during the exhibit or the expo? Igwa siyang specific date kung suarin pwede mo siyang ibenta. Like, usually, mga last day pwede po ining ibenta. So again, it's in May 22 to 24. And we've been a regular participant in this expo. Yes po, regular participants. Yes, ever since na po ini IFEX. Okay. Ano pa, Sir Jolo? Ini naman na IFEX naman ini, this is more on food. Opo, food po, ano, international food. Yaon po digdi, tigre-representa po digdi ang mga pili nuts, yaon din po dyan ang mga ining mga coconut products such as mga sangkaka. We also provide seafoods, yung mga frozen seafoods from Masbate, and igwa din kitang mga other pastries na igwang mga pili nut products. Opo. And since this is an international event, ang mga participants ta po digdi o ang mga exhibitors ng Bicol region are all FDA LTO approved. So, for ano yan, para makasiguro na safe ang satuyang produkto. And we also provide ining assistance para magkaigwa po ki FDA LTO approval digdi sa DTI. Okay. So, other than that, Sir Jolo, mayo na kitang iba pang naka-schedule na outbound mission for the rest of the year? For the rest of the year, igwa pa po, on June naman, June 12 to 15, we will be participating sa ProPak Asia in Thailand. Yaon naman. This is for food industry naman, processed food ulit. And the last one would be sa Lifestyle Week, 6th Sa Japan. Osaka. Yes po. Okay. Ano naman iti? WNH? WNH naman siya. So this is on September 24 to 26, 2025. So this is different, ano, first time po kang DTI or kang Bicol region to participate in Giftex kasi usually duman kita sa lifestyle fashion. Lifestyle fashion. Fashion, oh, yeah. Yes. Duman kita sa mga fashion bags. Digdi po, ano na ini, mga Giftex, mga usually ang yaon digdi is more on the home style. So, mga home accessories, packaging. Abaca packaging ngunyan is very sought for sa Japan. Kasi since, sabi nga ni Sir Senen, it's organic and it's under the sustainability, ano, plano. Okay. So, ito ang mga naka-pipeline, no, na mga exhibits, international exhibits, expos na satuyang papartisiparan, no, for the rest of the year. So, Yes po. Nagkapira, ano, dakulaon na tabang talaga ini sa satuyang mga MSMEs to, na maidara sinda digdi sa mas dakulang exposure. Bako sana digdi sa domestic market, kundi duman sa open sa iba pang merkado sa bilog na mundo. Ano po? Okay. So, ang oras ta is 11:56. Siguro po, Sir Jolo and Sir Sinen, pwede nang itao ta so satuyang kahapotan para sa satuyang mga paradangog na kung sain magkakaigwa sinda ki tsansa na manggana ki 300 peso worth of gift certificate hali digdi sa satuyang programang DTI Usapang Consumer at Negosyo digdi sa DZGB. So, ang kahapotan ta, Sir Jolo and Sir Sinen, na pwede nindang i-text, no, ang saindang kasimbagan digdi sa satuyang text line, 0999-883-1471. Ang satuya pong hapot, magtao ki sarong industriya na available digdi sa DTI region or sa Bicol region na tinatabangan po kang satuyang departamento. Ano po? Magtao ki sarong industriya na available digdi sa region na inaasistiran or tinatabangan kan satuyang mga probinsya, lalong-lalo na, ano, mga satuyang mga frontline sa satuyang mga provincial offices. So, you may now send your answers to 0999-883-1471. So, habang naghahalat kita kan mga kasimbagan po dito sa satuyang text line, Shout out daa, nagpapa-shout out si Father Ed Ramin, nagdadangog daa siya. Pirmi ini nagpapa-shout out. Di ko man na-shout out. Ngunyan, salamat tabi, Father Ed, sa imong pag-antabay pirmi digdi sa programa. So, while waiting, Sir Jolo and Sir Sinen, tawan ta na po kamo ki tsansa na magpaabot kan saindong mga panghuring mensahe sa satuyang mga paraantabay kan programa tang ining DTI Usapang Consumer at Negosyo. Sir Sinen, ikaw na po muna. Yes po, thank you very much po ulit sa pag-imbitar po samuya digdi sa programa mo, Ma'am Bem, sa DTI Usapang Consumer at Negosyo. Sa satuya pang mga MSMEs diyan, dai po kamo mawarang ki buot po. Aram ko po ang negosyo talaga dipisil. Okay, gari man sila nagatamang ki aki. Igpapadakula. So, dapat po nagdadakula ang aki, di ba? Oo, so, tama. Dapat pag may mga failures kita, may mga nakadipisilan or disappointment, o pirmi tang rumdumon na parte po yan kan satuya, kan pagnenegosyo. Okay? So, yan lang po, ano, ang DTI po, yaon po digdi, kung igwa po mang concern regarding po sa exports, papaano pang pag-exports, yaon lang po ako digdi sa opisina, pwede niyo po akong i-text sa sakuyang number, 0998-548-6388. At pwede po mag-apod, mag-text, pwede at matawan pong tugon po ang sa inyong mga concern regarding po sa exports. So, yan lang po, ma'am. Thank you very much po. Salamat, Sir Sinen. Thank you po, ma'am. Sana sa 2025, mas magdoble ang satuyang mga, ang bilang kan satuyang exporters digdi sa Albay, lalong-lalo na. Tama. Yaon ka dyan sa Thank you. DTI Albay Provincial Office. So, dapat dai mawaran ki gana, no? Dai mawaran ki, ano nga po, mawaran ki, ano ba ang term kaiyan? Madisganar. Madisganar, oh, madisganar. Na-pressure lugod ako, Ma'am Bem. Oo, yaon dyan si Sir Sinen. Ready, ready to assist you in all of the documentary requirements. Ano po, Sir Sinen? 24/7, ma'am. Yes, okay. Thank you. Walang pahinga. Ayan, Sir Jolo, please go ahead. Ayan, so, it's a privilege, ano, sarong pribilehiyo ang maimbitaran digdi sa programa kan DTI na asin maka-share kan samuyang mga programa asin na makatabang sa mga negosyante. So, sabi nga ni Sir Sinen, ano, yaon lang po kami sa samuyang mga opisina, si Sir Sinen sa provincial office at ako man po sa regional office, digdi po sa regional center site, DTI building. If ever po igwa po ang mga kahapotan regarding sa mga marketing events o kaya naman is sa trade promotion kan saindong mga produkto, pwede po nindo akong ma-reach through 0968-856-1302. So, pwede po ako mag-apod or mag-text. So, yan. Maray na hapon. Ay, maray na aga sa indo po. Maray na udto. Udto na pala, udto na. Oh, okay. So, yan. Ano po, salamat na maray sa mga nag-antabay kan satuyang programa. Salamat na maray din, Sir Jolo and Sir Sinen, sa paghiras kan satuyang mga serbisyo asin mga programa sa satuyang mga paladangog. Siyempre, lalong-lalo na sa satuyang mga kanegosyo. Ano po? So, bilang pagtatapos, ang uni, may nag-text na po digdi, ang satuyang winner ngunyan na aga, iyo si Miss Norlin Nieva, Purok 2, kan Minto, Guinobatan, Albay. Ayan. Bako sana saro ang ano na niya, ang sinimba, gabos. Kaya siya so pinakainot na nag-text. Kaya siya po ang satuyang pipremyuhan kan satuyang 300 peso worth of gift certificate. Salamat po. Salamat sa mga nag-antabay. Salamat giraray, Sir Sinen, asin Sir Jolo, sa uulitin, ano po, dapat bako ini ang last na pag-ulay-ulay ta digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Negosyo. So, sa giraray, ini po ang saindong kairiba sa radyo, si Bem Romano Berango, na nagsasabing, maray na udto po saindo gabos. Maghirilingan po giraray kita, mag-iribanan giraray kita sa masunod na bulan, sa first Friday kang bulan na Marso, sa siring na oras, digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Maray na udto po saindo gabos. Salamat! Saindong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod saindo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DZGB.